feindliche Gebiet unter eure Kontrolle. Так что, доттагӀий, Евроварфейсех ловза лууш верг вац. И валлаг, ой, хьажа ловза мегар ду шуна. ХӀунда аьлча хӀара игра ловза лаьачарна дина ду. Ловзуш болчаьргара ахча дахка дина дац. Цхьа а вогӀуш вац, шен цхьа оьхуш болу. Ша берриш догахула дӀатарчбелла. Со оккхий дӀагӀур ву. О, ла. И эон да шу вала. Вай. Граната чу мах деш ма дац, ну, ма интересно, ну. Гучувала, опа. Суна цига мел кхоьссина йолу граната цхьаммо ма дара. Обязательно первый со ве везаш ма вай. Аса а ве мегаш ма дац. Айлан, ас цунна до. Или там уже до деза гинатан. Wir erobern eine Stellung. Вот так. Мел хаза кхета, кхета, хаза кхета. Кхо. Wir erobern eine Stellung. Кхо а, хьогӀун навсегда ца хилар, а, дот. Кхо а боху, дуй. Так, цу граната кхоссина. Мега хавайтар вай. Мукъа вара. Не повезёт тебе всегда. Wir erobern eine Stellung. О, дот дат ин вай цу. А вор, ма вор. Der feindliche Kommandoposten gehört uns. Zweite feindliche Stellung in Sicht. Erwarte Bestätigung. Дала хьавай ловзарам да, ну. 2 минот. 2 минот йиссанчара цхьа точка хьаяккхи вайчара. О, ледара хьийзаш бу. О. Впоследствии виснарг тӀаьхьа вайна дӀаваьккхи. Koordinaten verifiziert. Erobert die zweite strategische Stellung. ХӀинца хӀинца хало хир ду хьуна, доттагӀий, вайна. Оппала, и мичара ваьлча. О, машалла. Ма хаза кхета, бӀаьрг ма хала хьуна, хаза кхета. Шу шай Мистер Дауд хьаве айн боху. Мистер Дауд я айн яц, мистер Дауд я. Wir erobern eine Stellung. Макрос ю. О, дикий ма ю, бӀаьрг ма хилийца. А, коьрта ца хилла. И хӀун дара, а? Дечкаш ког вахьа баха ца буьтуш, коьрта ца хилла. Wir erobern eine Stellung. Давайте, генди, таслал, жим таслал. А? Цигаш ца вуьйш, кхин хӀода ятара. Wir erobern eine Stellung. Диа вавен, ша вич. Аве, кхицус. Тапчам чӀогӀа ледарна йо вайна. Хош массарна хак. Wir erobern eine Stellung. Хакерш балахь, гӀазкхий бу шуна. Нохчий йоккхуш кӀезиг бу хакерш. Так, вайгахь броня яц. Ма дика йи дац. Wir erobern eine Stellung. Мистер Дауд репорт бохуьйтуш ду-кх вай, доттагӀий, муха хеташ. Да. Урон дика дӀайоьдуш хилча, репорт бохуьйту, кикнуть ве боху со. 300 тӀе а елира вайн. ХӀокхунга гӀазкхий хьовсур бу бац, сан цхьа ши-кхо дош эр дара ас цаьрга, да. Русские, к вам обращаюсь. Пока вы в своём русском Warface удивляетесь, что за бонусы ввели AS Val бесплатно, то есть навсегда, а в Евро Warface AS Val навсегда можно купить за 41 тысяч варбаксов. Вы этому сами даже свидетелем можете быть. Так что ваши удивления соответствуют вам. Пишите и жалуйтесь своим разработчикам русского Warface. Спросите у них, почему в Евро Warface вот за варбаксы AS Val навсегда, а у вас даже самый такой тащер не может нормально купить себе AS Val навсегда, даже за бонусы. Например, вот таких, как, не хотел его назвать в своих видео вообще, но приходится иногда. У таких игроков, как Элиза, даже нету бонусов, чтобы покупать AS Val навсегда. И представьте себе, сколько ещё должен играть человек, чтобы купить её навсегда, а? Я поэтому говорю, ваш Warface сделан для того, чтобы из людей бабло сделать, вытащить деньги. А здесь ради удовольствия своим игрокам. Евро Warface. Почувствуйте разницу. Вы там хвастались, что у вас, короче, типа русский Warface, русский Warface. Чё вы, чурки? Ну, видно, что какой у вас Warface и какой у европейцев Warface. Соответствует вам нормально. Так держать. Скилл активировать. Друзья, ещё удалить то есть, бехк ма билла. Юха добавить йир ву. Иштта хӀума дара, доттагӀий, сан шуьга ала лууш, короче, Ӏа ца велла яьккхи аса хӀара видео, башха кхин роль играть йийр ю моьттуш вац со. Шу играх ловзуш, шу новости лахь и ду-кх шу. Хьовсам баркалла шуна, шуьца къамел дийриг Дауд вара, Дала мукъ лахь гур ду вай тӀаьхьа йогӀуш йолчу видеошца. Ӏадика йойла шу, ассаламу Ӏалайкум.